UNICEF iha Timor-Leste. UNICEF suporta Ministériu Edukasaun harii grupu feto iha eskola. Grupu feto ne'e halo sira hakbesik malu hodi promove saúde seguru, manajementu ijiene menstruasaun, ijiene sanitasaun no mudansa klimátika, iha ne'ebé estudante sira mós partisipa limpeza eskola iha loron sábadu. Ha'u hakarak tuir atividade ne'e tanba ha'u hakarak hatene liután kle'an kona-ba saúde saneamentu nian. Ha'u-nia knaar iha ne'e nu'udar saneamentu. Ha'u-nia responsabilidade nu'udar saneamentu atu nune'e kuidadu kolega sira-nia ijiene no profesora sira-nia ijiene. Ha'u ajuda kuidadu hanesan fó informasaun kona-ba ijiene menstruasaun, keta moe no ta'uk bainhira hetan ona menstruasaun. Ajuda mós hili fo'er iha klase oin ka klase laran, atu nune'e ami aprende lisaun karik, ami-nia ijiene bele moos. Ha'u-nia mensajen ba kolega sira hotu, atu sira mós bele partisipa iha atividade sira seluk iha eskola no mós iha li'ur, atu hasa'e sira-nia koñesimentu di'ak. Enkoraja estudante hodi partisipa iha konsellu estudante, no fahe oportunidade ba sira hodi kuda lideransa iha sira-nia an, servisu iha grupu, no abilidade hodi foti desizaun. Ha'u hakarak partisipa iha konsellu estudante tanba ha'u hakarak dirije ha'u-nia kolega sira atu sai di'ak, atu nune'e sira labele moe no labele ta'uk ko'alia iha barak nia oin. Ha'u iha kolega defisiénsia, ha'u enkoraja nia mai tuir desportu, atu nune'e nia labele moe no ta'uk tanba nia kondisaun defisiénsia. Ezemplu mak, bainhira ami tebe bola, bainhira nia mai ami suporta nia atu tama hotu tebe bola. Ha'u-nia kargu iha konsellu estudante nu'udar seksaun desportu. Ha'u-nia responsabilidade mak bainhira profesores desportu la iha, no sala seluk barullu, ha'u bá lori sira mai baku bola ou iha lisaun ha'u foti livru atu sira hakerek. Asaun hotu-hotu ita konta. Informa nafatin no hato'o ó-nia lian. Hamutuk, foin-sa'e sei kria futuru ne'ebé naroman ba ita hotu.